benepisyo kung adlaw-adlaw ka gainom di ka nga may mga tatay nga bakod katama wala infeksyon alams na paladidi lauric acid. Ang lauric acid amo nang pinakadamo nga klase nga medium chain triglycerides nga makita mo sa D3 Bio. Ang mga pagtuon nagpakita nga ang lauric acid kaya niya patyon or pauntaton ang pagtubo sang gitawag kagaw nga TB. Hindi ka gali TB-hon kung adlaw-adlaw ka gainom D3 Bio. Siyempre, ang monolaurin niya nga mapurma sa aton sulod lawas after nga nainom mo ang D3 Bio, pinaka-epektibo nga kaya niya patyon ang kagaw nga virus. Even HIV ha, no? Kaya niya patyon sa adlaw-adlaw, sa tayuyon mo, sa padayon, sa wala untat mo inom sa D3 Bio, pwede o kaya niya patyon ang gitawag HIV nga virus. So, ang HIV nga virus, gatake mo lang na sa imo kung ang imo nga immune system pigaw na. Galing ang nakanami lang sa D3 Bio, pabakuron imo immune system. At the same time, kaya pagid niya patyon ang kagaw. Naka-relax ang imo nga immune system kung ikaw naka D3 Bio. D3 Bio! Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula, nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio, yung may VCO. Ang VCO, yung may D3. Mga butika. So may ara ka na lauric acid no halin sa D3 Bio. Dugangan tapagid isa ka medium chain triglycerides nga makahatag sa imo protection nga ara man sa D3 Bio no. Ang caprylic acid isa ka medium chain triglycerides nga makita mo sa D3 Bio nga kaya makapatay sang ginatawag nga kagaw nga Escherichia coli no. Or E. coli. E. coli. So ini nga kagaw makatugan siya sang ginatawag naton nga urinary tract infection UTI. So ang E. coli naga sulod ini sa puwertahan mo sa puwertahan sang imo nga kinatawo. Muslim mga kababayan ni. Kababayanan kung halin siya sa puwerta man sang imo nga alatrasan no. Kung babayi ka mo, dapat kung maghugas ka mo sang inyong flower, halin sa una pakadto sa likod. Hindi halin sa likod pakadto sa una. So ang mga kababaihan gid ang makabenepisyo sang dako kung naga D3 Bio adlaw. Layo ka sa UTI. Sa UTI no kay ang trinom gid yada mo tubig man. Kay ang D3 Bio may caprylic acid nga kaya makapatay sang kagaw nga nagatugas sang UTI. May kagaw nga nagakos kisang baho mo pinakabaho nga kagaw mo. Nagakos sang magbaho sang iya ka flower ka babayi. Oy nablang daw lang sang isda. Oy basi ka batsyag mo daw. Another benefit sa mga babae. Oo. Kung pala inom D3 Bio, layo sa baho flower. Hamot. Kagidi lang sa flower do ka. Sige lang na sila salom ang imo partner. Kag sa pagsalom sa partner mo, basi ang candidiasis magsaylo sa baba niya. Ni maputi-puti pa ang baba. So dapat basi D3 hindi makabutwa Sir JP sang salom. Anyway, nami pang women's health ang D3 Bio. D3 Bio. So ang dugang pagid nga benepisyo Sir JP sang D3 Bio is epektibo man siya sa pag counteract sang ginatawag naton nga infection nga tugas sang gonorrhea. Oy, mga no? STD. Oy, mga sexually transmitted disease. Kung sa aton nga dialect it's tulo, no? Tulo. So ma-remember ko sang una nga may ara gid kung makabatsyag sakit magpangi aga pa sang kalibutan gapangulabo na Sir JP no gasaka sila para mag-inom sang butong sang lubi. So ang isa gali sa rason is that lauric acid nga ara man sa butong. Pero iba gid ya kung extra virgin. Ang extra virgin coconut. Mas isog siya nga antibiotic kung nahimo na siya nga extra virgin coconut oil. Tiara na sa D3 Bio, amo na mga bintaha, malikawan mo mga sexually transmitted disease, malikawan mo ang UTI, malikawan mo ang TB, malikawan mo ulcer kung adlaw-adlaw ka gainom D3 Bio. D3 Bio! Ako si Kenneth, isa ka ESL online teacher. Na-diagnose ako nga may kidney stone. Ako gid ang nabulig sang D3 Bio sa akon matapos ang duha ka bulan niya pagtumar. Natunaw gid ang bato. D3 Bio! Ang D3 Bio, yung may VCO. Ang VCO, yung may D3. Mga butika. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5
K5 News FM Dumaguete City 95.7, K5 News FM San Jose Antique 94.5, K5 News FM Calibo 100.9, K5 News FM Rojas City 89.1, K5 News FM Pasig City 103.9, K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City 88.7, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM, ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
ka K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saburuso. Wala problema. Talangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga, mga ka-K5, kumusta na kamo doon? Kumusta kamo na, panyaga na? Kumusta baho na? Na mga linuto, subong kayo nagaluto, subong mo. Namita, gid nga luto sang pagkaon, ha? Ay tagpala niya na. Welcome na sa ato niya pagpangalagad sa subong edisyon sang 11 Mbps. Mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Subong adlaw Martes na pizza 20 na sa bulan sang Agosto. Welcome na sa ato niya pagpangalagad. Yari naman kita diri sa pagdulong sa mga nakapanguna nga mga informasyon ka mga balita lokal at nasyonal. Mga balita diri sa aton subong aga. Mga ka-K5, si Mayor, former Mayor, pahalin niya Mayor, si Alice Goo. Si
Go Waping. Why na diri sa Pilipinas mga kakipay bo nakagwa na baya Malaysia to Singapore. Ay nako ini insulto para sa mga taga Bureau of Immigration nga nakalusot. Kay kabalo kita kuno nga damo ganaan basi mga magagmay nga mga airport ang ginagyan bla. Tawag nila nga blind side. Kuno kon arag iman sa airport kuno hindi ko na makita raw pa. Wala na subong bisan masulod ka sa CR sa airport dito sa Ninoy Aquino International Airport may kamera. Sa lab, sa kwan lang, sa walkway lang. Tingin bala nagagi si Alice Goo, si Go Waping. Naging tonto niya mga gobyerno sa Pilipinas ang kumilik na isahan niya. Iki, gali isang Pilipino. Pila pa ka Alice Goo ang ari diri sa aton nga natuntuhan ng Pilipinas. This is the product of na Duterte ka. Tamo mga kwantibla mga damo di mga Chinese nga nagsululod sa Pilipinas ang panahon ni Duterte mo. Namal nila tinaw na Duterte ka. Duway na di siya sa Pilipinas bro hambal sa iya abogado. Ari pa kuno. Okay na pisa-pisa ako ng abogado niya. Ang abogado niya ginpasalig sa kuno nga 100% si Alice Goo kuno ari sa Pilipinas. Grabe no. Sobra-sobra na ito. Hindi na ito makatarungan. Kahapon ginbungguan man ang barko sa Philippine Coast Guard. Duha ka mga barko sa Philippine Coast Guard sa mga huros-huros kang mga patay huya nga mga insect dito sa West Philippine Sea. Ari naman kapirmi lang ta na isahan ilaw. Pinunto na ito. Sobra-sobra na ito. Dapat mawala na ito. Wangan tani karon ang mga update mga kaki-5 kag subong man ang China matapos kuno natabo sa West Philippine Sea kahapon. Bangod sang pagbunggo deliberate nga pagbunggo sang mga barko sang Philippine Coast Guard. Igapabilin ang ginatawag nga forceful measures matapos ang West Philippine Sea na class sa Philippine Coast Guard. Kampiyon ang West Philippine Sea para sa mga Pilipino na i-maintain ko lang forceful measures sa West Philippine Sea matapos ang Pilipinas kag ang China ang mga barko sang China kag Philippine Coast Guard ang nagbungguanay pero hindi ang matuod sini ginhungod niya ginbuguan sang Chinese CCG na barko. Ang ini ka natabo ko this is seriously violated sang sovereignty sang Pilipinas. Ang West Philippine Sea gani amon hindi na inyo nga ang kononyo ay may arbitral tribunal nga nagsiling datong 2016. Ang West Philippine Sea is ours. Iya sa mga Pilipino. Hindi tanan-tanan nga parte sang South China Sea inyo. May ara nga iya sang Pilipinas, may ara nga iya sang Vietnam, Malaysia kag iban pa nga naga-claim. I-implement kuno nila kung what is due kay dako kuno ini nga violation sa sovereignty sang China. Bungol ka mo. Oras aton nga pagpangalagad mga kaki-5 +11:15 na. Panyaga na namitagid ang linuto. Para sa panyaga. Ay panyaga, subong nami kung may utan ka may pinirito May pinirito kung sinugba nga baboy kaki-5 pol.
sa mga nagapangunang mga balita lokal diri sa aton nga pagpangalagad. Ang kagawad kag ang pumuloyo sa Barangay Baldosa atubangay na. Ipag-atubangay nila noon natabo nang ispadahay sila. Nakatubangay na rapon lang report to nga kagawad to bla kag ang pumuloyo to. Mangod kay ang kagawad gusto niya trinya saya. Ang pumuloyo baronda igintindakan niya. Sabi no, kumuning mga bagay bilang nasubrahan, nahubog sa poder. Nasubrahan kag nahubog sa poder. Nagapamikon na sila. Ang pikon perde. Ang perde makaluluoy. Subong nga panahon nga daan ang mga pumuluyo ni mo niya madiktahan kay ti kabalo kita nga mga maalam ang mga pamuluyo sa syudad sa Iloilo. Nakaibalo ang mga pamuluyo sa syudad sa Iloilo kung sino ang ibutang nila sa posisyon. Nakalipindi sa mga pamuluyo ni. Sobra lang naton nga mga barangay opisyal nga mga sip-sip nga mga sup-sup. Kaya natindakan mo pamuluyo mo, tiyano karon may premyo ka. Bagnos nakakaroon sa Dalan Baldosa ginaistoryahan subong ang pagbalik. Nakabalik idman bala si former Mayor Jed Patrick Mabilog sa Iloilo City. Tapos ang ginpahayag ni Congresswoman Julian Baronda sa Quadcom Committee. Ang ining Quadcom niya, apat yung mga committee niyo na naga-investigar may katanan sa illegal drugs. May kang tanan sa kalakaran sa illegal drugs kaya nagwa naman ang pangalan ni Pulong ni Davao City Congressman Paulo Duterte. Pag ni bana ni Vice President Sara Duterte nga si Mans Carpio. Nga mo kunong mga protektor kag involved sa illegal drugs. Kuno sakay convicted man nga intelligence officer sang custom nga si Guban. Kapag atubang niya in bulletproof vest kag helmet sa Quadcom hearing dito sa Pampanga. Ginsalot ni Congresswoman Baronda at dapat man si Mayor Jed Mabilo kay isang una giningadla ni former President Duterte nga Siabuloy City. Bangod kuno sa illegal drugs. In fairness kay former President Duterte, sa iyang administrasyon, nagkalamatay ang mga drogista, ang mga drug group leader diri sa aton sa Iloilo. Kita mo nagtawhay. Sa una, subong nagtalambok na. Huwag na gasyabo. Amoy na mga nahimo ni Duterte, bra kung ay patiwag guro si Duterte ni. Kung ay guro to ng kalamatay, ito mga politics na subong ay sila na to nagadikta sa panguluhan sa syudad. Ipamangkot naton bala subong may record gid man. Si former Mayor Jed Patrick Mabilog sa PDEA, sa police, o kung sa iban pa nga mga law enforcement agencies. Tanaw na kay ginpamangkot sa kung may record sang taga-PDEA niya magbalik kuno nila ti sa sunod nga hearing. Naway pa nato no balaan kung saan o giman ang sunod nga hearing. Sining Quadcom, apat ka mga committee na nag-investigar sining connection, drug protection sang anay member sang first family sang panahon ni Rodrigo Duterte. Mabalik gid man si former Mayor Jed Patrick Mabilog. Wala gid man sa isang record nga drug protector or sa PDEA. Amo inang bantayan ta sa masunod nga hearing.
Kahit panahon naman nga magbabalik na si former Mayor Jed Patrick Mabilog. Kahit naglalakat siya ay matapos niya sininga term of office. Dapat to 2019 pero na 2018 naglakat na siya or 2017 sa Banyasyon, no? Bangod sang kahadlok sa iya sininga kabuhi. Iti si President Duterte gidya gambal mo papatayin kita. I hate drugs. Ay pamangkot na sabong may record si Mabilog base sa report sang PDEA, sang police o NBI or other law enforcement agencies. Kung wala, mapauli gid man bala siya. Pag pauli niya, ano ba gid balang imuon niya? Amo na yung mga bagay nga bantayan naton, ilabi na gid sa mga update sa lakat sang politika. Ay subong saburoso. Saburoso ang istorya sa politika. Saburuso. Kagang syudad sa Iloilo kuno makuha naman malon ti may hulam, may interest. Para kuno sa second phase 2 sang mga market sa Haro, Lapas. Kagiban pa nga mga market. Grabe nga hulam may kwarta, no? Hulam ina, bayran ina with interest. 300 million naman kuno kuano nga way ni matapos ni nga malon naman liwat way ni nila mabilog ang loan. Ang hulam ay kulang pa igili 300 million, grabe no? Kulang pa igili 300 million, grabe no? Iway kamo matingalas na mga taxpayer sa syudad sa Iloilo kasubong ginatagaliog kita bangod sang masyado kataas nga real property tax. Ang real property tax nagsaka by 300%. Ang bayad naton sa basura nga sa una 600 subong 1,200 na. Ang balsang kilala ko may balay siya nga sang unang nabayad na 30,000 subong nga tuig balayran nila 300,000. Di paano mo na mabayaran ang 300,000? Nga ang amo ini nagsalaka ang RPT, real property tax. Pagpila ka mga balayran sa syudad sa Iloilo bangod sang utang. Iti bayran mo with interest. Idin kwaon kundi pataasan mo ang real property tax para nga may idong bayad sa utang. Ang kapritso nila kag sugid nila nga nami mga market ha. Pero ang kabayad sang loan kita nga mga taxpayers. Ang ginabayad na sa loan sa syudad na ang mga taxpayer sa syudad amo na nagsaka ang real property tax. Kuway ka mo katalupangod sina. Ang basura nga sang una 600 pesos lang subong nga 1,200 na. 100% kapag saka. Grabe no? Parang hindi ka mo mag-high blood. Dapat nga kalma lang. Kay ang tanan niya bagay may katapusan gid kag ang tanan niya bagay may kaayuhan gid sa katapusan. Kabay pang idi lang magdugay. Relax mga kakipay ba, panyaga lang kag ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang DTX 500. Di superior antioxidant. Paano punggan ang madasig nga pagtigulang? Nakahina na ang mga cell division o kuan pagbulos ang mga bag-o nga mga selula sa lawas. Samtang nakaedad na rason kun nga madasig ang pagkulabot sang ato nya guya sa pag-edad mo, paglabot mo sa 50. Ang panit nga nagambala kag nagahina ang elasticity o pag-unat. Nagapapanaog sang fat level sa idalom sang panit subong man ang collagen availability sa lawas.
Paano naton ini mapunggan ang pagtigulang ta mag-inom kita sang DTX 500? Ang antioxidant kaangay sang vitamins, polyphenols kag flavonoids. Kayara sa DTX 500 ang nakapugong sa collagen degradation. Ini man ang nagapadamo sa mga cell regulators katulad sang retinols, 50 days kag growth factors nga lonsay may direkta nga epekto sa collagen metabolism kag production. Ang DTX 500 hindi lamang panit mo ang magahubin kundi bilog mo nga selula. Sang lawas mga kakipay, younger cells resulto younger tissues and organs. Kani protektado ang lawas ta kontra sa mga balatian. Ang adlaw-adlaw nga pagtumaar sang DTX 500 ang makagarantiya nga hindi lamang nagahubin ang itsura, kag nagabata pa ang selula. Agod mangin healthy. Mag DTX 500 permi. DTX 500 kag maayo gid kag kampiyon gid kon parisa naton sang Mighty C. Ang Mighty C naman mga kaki-5, isa ini ka alkaline base nga vitamin C. Nagapapag-on sa aton resistensya sa aton sininga immune system para nga hindi kita magbalatian. Mayar aman Mighty C syrup para sa mga kabataan. Ang kampiyon nga kombinasyon para ma-maintain naton ang healthy naton nga lawas amo ang DTX 500 kag Mighty C. Ang DTX 500 kag Mighty C di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee mga kaki-5, idulong sang Shopee sa inyo mga puluyan. Available man sa mga suki nyo nga butika sa inyo lugar. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Subong adlaw Martes may libre nga consultation kag check-up diri sa Ilope Street kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Dito sa Orby Street lapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. Ang subong man sa Cosmart Kalinog, Iloilo. Available man dira sa Salvation Street, Pasig City. Sa mga produkto ni Dr. Ramil Oy, healthy na kamo, wala kamo bratian, makakwarta pa kamo. Paano? Ay kada 500 pesos worth sang nabakal nyo sa mga produkto ni Dr. Ramil Oy katulad sang DTX 500, Mighty C, D3 Bio, Clinica Spore Biotics, Extend Food Supplement, DTX Coffee Mix, Free Bio Coffee, Juan Calamansi Juice Powder, DTX Herbal Oil, DTX Beauty Soap, at Klinika Dio Fresh, tagaan ka mo sa isa ka kupon. Tamak mo na 500 pesos lang, tagaan ka mo kupon. Ay isa nyo ka kupon, mahimo ka mo mga daog dira sang 10,000 pesos, 5,000 pesos, kag 3,000 pesos. 12 man ang mga daog sang isa kalibo ka pesos. 5 mga daog sang Pre-Bio Coffee, DTX Coffee Mix, kag Klinika DTX Beauty Soap. Ano pang naulat nyo sa mga produkto ni Dr. Ramil Oy, wala ka mo balatian, healthy ka mo, may kwarta pa ka mo sa Sapsuki Ayuda Promo, sang K5 News FM Iloilo, kag sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Pantayan naman ang masunod nga Draw Live diri sa K5 News FM 88.7 Iloilo City, K5 News FM 89.1 Pasig City, ag 105.1 Miagao, Iloilo. Nakabalik kita dugay-dugay mga report na sa aton mga K5 reporters. Anong natabo sa pag-atubangay sang kagawad kag pumuluyo sa Barangay Baldosa? Anong natabo? Nag-ispadahay sila or ano? Agbalik ta dugay-dugay mga K5 diri sa aton nga pagpangalagad sa 11 Mbps. Standby na mga K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News.
News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ang mga Ilonggo, naka D3 Bio na. Ang mga Akyanon, naka D3 Bio ron. Lahat ng Pinoy, mag D3 Bio na. D3 Bio. May virgin coconut oil kag vitamin D3. D3 Bio. May 3-way protection kontra cancer. Kahatag proteksyon, batok sa mga infection tungod sa bakterya kag viruses. Kahatag man sang brain protection kag extra energy. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Bakal na sa mga butika. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Ang DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon sang utang kag prutas, hindi na magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500 bastante sang antioxidant. Pangontra sa mga halit nga free radicals. Likawan ang balatian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sa akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod yung magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C. Tauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. May maginabat yan naman na. Oo. Pero ko mati, maganisa kakadlaw lang gani ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Ilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa matripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex, so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo. So nanamian ako kay ginaknalit ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw mayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogid magkraya. Pero manami bala sa Balasagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalis ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Aporo de los Pueblos no nananamian na sila kaya kay Sir Rey kay Sir Teja kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kung sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita del Prado,
Taga Black 5 si Nikway Lapos. 68 years old, number 1. Giguguro nga kwan sang K5. Sang una, Radyo Bandera. Ang subong K5 K588.7 na. Ano gid ko? Sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay halin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagaya. Bala na mga kikaingod na mo na. Basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay nagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom ako na bala. Ang bala sa tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga kapigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita Del Prado. Solid nga taga K5 88.7 kampiyon. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations. Padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. It's a song about love between the brothers and the sisters. Congratulations to K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. As Senator Tolentino, I commend your dedication for delivering quality news and entertainment, which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Tapos si Senator Tolentino, ang inyong majority leader. Maraming salamat. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon ang inyo pagserbisyo sa mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment, and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Sa gitna
Balik kita sa ato niya pangpangalagad mga ka-K5. Igmaron, panyaga na. Ay, tag palanyaga na, oh. Alas 11:40 na. I-check nato ng report ni ka-K5 Ralph Mosqueda. Ay, ang kagawad to kag pamuluyo kuno nagatubangay kuno sa barangay kapitan, no. Ano natabo sa ilang pagkatubangay? Ano may settlement or mapasakagid kaso ka-K5 Ralph? K5 News FM Kampiyon Report. Ralph, pagkalipas ang pila ka inadlaw, matapos na si paan ng itlog ng isa. Itlog? Nagatubangay nagiman sila sa barangay hall. Why man mapusang itlog? Why man mapusang itlog, Okay. Sa presensya ni Kagawad Daryl Yap, kag ni Kapitan Jonathan Habiliana kasi dyan. Good nga istoryahan ang ila sininga nangin na akto dito ng ligad kag ano ang mga solusyon nga dapat nila obrahon. So, pero wala na nagpa-settle ining si Mr. Ben Danilio kay siling ni Kapitan Habiliana nga okay lang man kuno kon buyayaw based man sa statement ni Mr. Ben Danilio kay may patupa diya may igo sa itlog sa K5 dyan. Igo gid? Naigo gid? Igo gid ang jacket chandan to. Tiyan pag-igo isang itlog yan, no? Batyagan niya? Ate medyo doon na puro punod sa gamay. Oo. Para mabatyagan mo guro pa tinda ka man itlog mo para ma-describe mo kung ano. Sakit-sakit. Kasi K5 gising guro pero may tinda ka ng itlog. Kagi ka na. K5 gising. Bala mo hindi ka naka-report, hindi ka na. Ha? Gamay lang slide. Hikap yung hikap kagi. Tamo mga hikap. Ang pamangkot, sino ang gahikap? Ambot sa langaw. Nga na, sino gahikap? Ari may pamakotong ko pag isa? Oo. Agi ka na hikap itlog? Manog pa lang. Ano kasi itlog na? Boiled. Hard boiled, Jor. Soft boiled. Hard boiled or soft boiled? Hard. Nga sa subong ay ginsay ka hikap-itlog? Why siya? Since birth, hindi ka hikap-itlog? Wala. Ambot sa langaw. Manog pa lang. Ambot sa langaw. Kaya ano ang gina-expectar mo kung makahikap ka itlog? Ambot sa langaw. Para itlog isa lang dilog lang. Nang duha. Ikaw isa namin duha. Ginahandom yung pag ka makahikap itlog. Sige. Oh, ito kakas na lang karon na. Tanong na tabo. Kaya karon basi karon bla puro na lang ni itlog. Sige, basta nabalaan yung gidya nga ginahandom yun ni ka-K5 ka rin yung makahikap itlog. Wala ka K5 ka rin, may aray sa itlog, abil tawag sila. Abil. Abil na tawag, meron na yan, isa lang ang itlog. Abot ko sino mabulunter mapahikap itlog siya. K5 Ralph? Oo, ganay K5 dyan. Sino mabulunter? Ba't may mag-volunteer ka mapahikap? K5 natin. Really? Hindi. Ang dat ko lang dapat. Ambot sa langaw. Sige kasi asa pa ni sapon karong itlog. Hindi mo, sugpang mo na lang damo kasi itlog mo. Oo. Ano? May itlog nga native. Oo. May itlog nga pula. Oo. May itlog nga puti. May itlog nga bulog. May itlog nga bulog. May itlog nga may batik-batik. May itlog nga may batik-batik. Pogo. Tawa ka kasi itlog. May itlog nga may arong. May itlog nga pula. May itlog nga puti. Hindi nga tatlo. Basi gusto niya itlog nga may bulbol. Ambot sa langaw.
Laway ko. Laway na yung may bulbo. Sa langaw. Sige. Pamati ko ang Basi ko na si Kapitan Habiliana kag-5 dyan sa pasiling nga interview. Nila din ng kalimang bawat... Oh, nano nga Tagalog ba ito? Oh. Itlog na istoryahan ng Tagalog na si Cab. K5 Ral. K5 dyan. Nato ba ngayon na si Kagawad Arbadan kag si Mr. Bill Danilio dari Subong. Ano ang ilang nga ginistoryahan in behalf sa pag-atubang nga may upon kay Kagawad niya? Nagkatubang ay sila di kay tungod. Ibatawag ko sila sumungad law kay tungod si Mr. Bill Danilio nag-report sa DILG. Nagpadala di si Director Lim sa akon sa ang barangay intervention kay dapat patawag ko sila isettle ko kay Dani kagapon nga rin patawag ko naman na sila tapos may order niya si Director Lim kay tungod nag-complaint to si Mr. Binanilio sa DLG di sa Subong wala gid na gano nagsubdanay sila nga ma-settle kay tungod mapasaka man niya kuno kaso si Mr. Binanilio. So sino ang wala nagpasugot nag-ariglo si Kagawad kay Mr. Binanilio nang pasensya? Na siya willing gid siya nga mangayo pasensya galing sa umpisa pa lang si Mr. Binanilio do hindi gid siya magpaano. So on the other side, bisan na pa si Kagawad si Mr. Binanilio, kung man ginyo dapat i-settle ta nami nga hindi na blabog ko nakuon. Kami nga Kagawad yap may entrana gid namo nga So, ang desisyon niya ni Mr. Bindanilio, why man niya labot ang barangay, which is iya man niya personal. Oo, direct. Ginarespeto ginaman niya mga desisyon kung anong iya move. Nga inyo tani dari sa barangay, gusto niyo ba lang lapitanay mo lang ilabala sa lolo kita ay sila kag miguhay man para nga ang relasyon nila mga ang harmonia bala do kanami lang Oo. Isa pa na ang gusto ginamon, yung tinguan dani. Galing iti may desisyon man siya nung ginarespeto lang. So after sini i-report niya sa DLG? Kinapapasa ko ni Director Lim sang report sa mo ni nang inistoryahan din. Ang inistoryahan. Depende na kay Director kung anong iya Basta importante nga sa part ko ginimo ko gid ang tanan. Kapitan Jonathan Alandone kaki-5 dyan. Jonathan Abiliana. Abiliana gali Alandone matakon. Alandone ito sa Inguri ito ya pro ni kapitan. Oo. Tigini mo Manila tanan ang pwede nila mahimo ugaring lang kay may napatupan kag hindi na makasugid si Mr. Bindanilio kag after sina gikatuan ta si Mr. Bindanilio kay way ta na makita si Kagawad di Arbadan o kasi para makuha sa statement garing siling niya pangayo man lang ko na pasensya why man nagambal ko na nagiguno ang rason na niya kaya gusto niya tayo man ang rason nga nagabot gi sa punto nga mapatukan siya kag nasipaan siya sa itlog kay 5 dyan si Mr. Nonoy Bindanilio ang itlog ay man why man mabulog ang itlog actually ginahulat siya bawal ako ka ba nang nalipat mo mangkot yung nakapamediko legal siya medical siya itlog pamedikal nakamamedikal siya kay isa na sa requirement kung ma-file siya sa kaso gusto niya nga tudloan si Kagawad sang leksyon kay tika-apat niya na naubra kag lunsay man ako na pasaylo kapin pa ko mahubog siya nagalain kay K5 dyan so siling niya para nga may record sa barangay para later mag-file magpadlagan siya naman ti ara da nakapaskil ang siling record kay K5 dyan si Mr. Nonoy Bindanilio sa nga to sining ma-interview wala ikaw nagpasetol sa inyong settlement Subong, anong rason? Ang rason ko nga hindi ko mapasitol siya ay karon ko ni pasitol ko na madala na sa istorya tigaron ka paano ang personal niya ko nga gin tintakan niya ko karon ko pa sa iluhon ko man lang sa himuon gyapon na niya sa iban pa hindi lang gyapon sa akon karon ba si way ta kabalo ba si ditreat niya ko ay matahan naya wala pa na mapangasin malang ina. So, sa previously, nahimo niya sa iban, ika-apat na kung ganing ginimuan niya sina. So, kung silingon, kaya pasayloon man sa, himuon niya po na sa iban. Di ba na? Karon kung mas gusto ko nga madisiplina sa. Kaya kung di sa pagdisiplinahon, puro lang pasensya ang himuon niya,
amo na mabudlay. So ano pang point nga nagkadto ka to sa babaw kung hindi ka man lang magpasensya? Ang gusto ko mamatian ng panilya kung gusto kung ano ang rason nga aging personal mo ko. Gusto ko nang matian sa iya mismo sa babayan aging personal mo ko. So wala sa kasabat sa ginang pamalamang ko tanon. So ang imo iya kay way sa kasabat, so amo nang ginagawa mo politika gid. Ang sabat niya malang ya, kung mapail kaya file ka lang. Di way sa ibang sabat, file ka lang sa file. Amakot sila yung captive sa lokap ang aton sumon sa aton niya nga lupon. Kaya mo man lang sabat ya. Pero imo iya ginon tao is politika gid. Sa pananawan ko amo ginang sa likod sila. Kay ito simple bisan nindo way ta makita pero may punto ang butsilingon niya. Nga dira gina ang dahilan. Ay kung lang taon to sa personal ng gidabi, way labot ng politika, way sa dapat nga interesan niya ko, personalo niya ko, kagabuyayaon niya ko, ang tindakan niya ko, sa malay ko mismo. Di ba? Kay witness ang aton nga kagawad nga man niya si Tony Alico sa pagtabo sa to, nga bisan si Tony Alico, nagasaway man sa iya, nga pre, hindi pwede na imuuntan nabi, kay kagawad ta, dapat maprespeto ta, kung amo man lang kita ang gamay ni Prinsa, pwede man lang naton na aksyonan, kita lang mismo, kay public servant mo. Hindi sa matapna sa niya kung galingon, di sa mapungan sa bulingon. Ginarasingin ko to yung sa ginapungan sa ni kagawad Alico, yung katuwalig ko sa balay, kaginindakan. Subot singon, may personal bisaya sa akon, kung anong gusto niya inakit sa akon. Kaya kung lang taon sa previous, wala man sa dapat basihan sa kitong niya ko. Which is why niya man hambal to kay na. Siya way sa dito kagina, kaya ito yung gusto man lang sa patunga ni Kapitan, kaya sa kakagawa, na nagsito sa amon, tani, pwede man lang nato ni palipas, pangayoan na pasensya, sa rason ko, kung pasensyahon ka man lang siya, imuon niya ka po na niya si Iban. Diba? Kaya pwede man lang gali mapasensya. Kaya na yung mga review sa humots mo. Ipag dyan. Dugangan talaga ro report mo, balik to tapos ang Mighty C Network News? Yes, Kaki-5 dyan. Lakip man ang dugay-dugay, nabuton ko si Kapitan Paloma. Ang luwas sina, no? Kay ining lang kagalaptang mga text party sa nakasakay sa van, bla? Pero pila ka tuig ni balik-balik lang ni Perme. Indo panbla lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalap ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, siyang nagpakilala ang pulis sa iya, ang isa sa pulis. Kabinalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampyon na serbisyo. Pasalamat kita kay ini nga na-identify sa mga eksperto sa medisina sa isang tama kapagdanan sa mga sa cancer. Naon ka sa GP, numeros listahan, smoking. 15% sa tanan nga klase sa cancer aso sa sigarilyo ang ginhalina. Matapos sa mga carcinogenic chemicals ang aso sa sigarilyo kag ini ang nagagamit sa DNA sang aton nga sigarilyo sa mouth, nose, at diin man kapitalon sa amon pagpanakaton ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton lucky couple sa aton nga Valentine's special K5 Feb EP. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. Kami ara kita dira sa flower bouquet. Kami ara makita dira sa gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5. Salamat gid nga madamo sa inyo ginpamasko kagin painit nga pagsuporta kag pagsalig. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat kit sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan ko nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500 bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain na nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, no? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no? Na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Naku, mag-isip-isip na kayo. Ayan. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga, may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para ako'y resistensyado at maganda ang aking blood circulation. Nako, kapos na naman tayo sa oras, Doc Far. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig at pagsuporta sa ating programa. Laging tandaan, disiplina sa sarili at sapat na kalaman ang susi sa magandang kalusugan. Ako si Ted Reyes. At ako naman si Doc Farland Sindak ay nagsasabing magandang kalusugan ay pagyamanin.
500. Ako si Jack. Dati, madali akong magka-allergy. Kunting usok lang, alikabok sa pagkain, umaatake agad. Pero, simula na nag-take ako. Ang oras sa buong Kapuluan ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Gani Oro. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Sa ulo ng ating mga balita, mga employer pinaalalahanan sa tamang pagbabayad sa mga empleyado para sa darating na holiday. 166 na magsasaka at mangingisda sa Botolan, Zambales nakatanggap ng tulong mula sa pamahalaan. Kaap nagbabala sa mga piloto na huwag dumaan sa Taal Volcano. Pangalan ng itatayong paliparan sa Negros Oriental planong palitan. Alice Go o Go Huaping nananatiling nasa Pilipinas pa rin ayon sa abogado nito. 35 individual sa Capiz na biktima ng scam. Bagong Pilipinas Bill isasalang na sa Kamara. Aabot naman sa 10 establishmento na sunog sa lalawigan ng Iloilo. 4 na sako na naglalaman ng droga nasabat naman sa Eastern Samar. At probinsya ng Aklan posibleng magdeklara ng dengue outbreak. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas, ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Kapuluan. Ako naman ang inyong daging tagapagbalita, Gani Oro. Sa detalye ng mga balita, pinalalahanan ng Department of Labor and Employment o DOLE ang mga employer ukol sa tamang pasahod sa Ninoy Aquino Day. Ang naturang holiday at nakadakda tuwing ika-21 ng Agosto, ngunit ngayong taon inilipat ito ni Pangulong Marcos sa ika-23 ng Agosto, araw ng Biyernes, salig sa holiday economic practice para mapalakas ang domestic tourism. Sa ilalim ng DOLE Advisory No. 9-A, nakasaad dito na ang mga employee na magtatrabaho sa araw ng Biyernes ay makatatanggap ng dagdag na 30% sa kanyang sahod. Mananatili naman ang no work, no pay principle para sa mga hindi papasok sa naturang araw. 166 naman ang mga magsasaka at mangingisda sa Botolan, Zambales nakatanggap ng tulong. Ang detalye sa ulat ni K5 Smile Abrera. Bigay ng tulong pinansyal at food packs ang opisina ni Pangulong Bongbong Marcos sa 166 magsasaka at mangingisda sa bayan ng Botolan, Zambales. Ito ay bahagi ng kanilang pagtugon sa epekto ng El Nino sa rehiyon. Sa pangunguna ni Governor June Ebdane at sa pakikipagtulungan sa Department of Agriculture, matagumpay na naipamahagi ang tig 10,000 pesos na ayuda sa mga benepisyaryo. Ang programang ito ay ginanap sa Botolan's People's Plaza kamakailan. Dumalo sa programa sina DA Region 3 Agricultural Program Coordinator Officer John Ezekiel Soriano, BM Lugil Regadio at iba pang lokal na opisyal upang magbigay ng suporta sa nasabing programa. Nagpahayag ng pasasalamat si Mayor June Omar Ebdane sa mga ahensya at opisyal na tumutulong upang maisakatuparan ang tulong para sa mga magsasaka at mangingisda sa kanilang bayan. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita at Serbisyo Publiko at Kasihan sa lungsod ng Olongapo. K5 News FM. Sa iba pang balita, nagpaalala ang Civil Aviation Authority of the Philippines sa mga piloto na iwasan ang paglipad sa taas ng Bulkang Taal
Kasunod ito sa pagbuga ng mga volcanic smog o VAG. Sa inilabas na kaap ng Notice to Airmen o NOTAM na mga flights, ipinagbabawal ang paglipad sa ibabaw ng Taal Volcano na vertical limits na 10,000 na talampakan. Labis umano na mapanganib sa mga eroplano ang mga biglang pagbuga ng volcanic smog ng nasabing bulkan. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pangalan ng itatayong paliparan sa Negros Oriental planong palitan. Ang detalye ng balita hatid ni K5 Shara Humilio. Plano ni 2nd District Congressman Manuel Chiquiting Sagarbarria na palitan ang pangalan ng paliparan na itatayo sa bayan ng Bacong sa Negros Oriental International Airport. Inihayag ni Sagarbarria ang plano sa gawang stakeholders engagement on the new Dumaguete Airport Development Project kahapon ng umaga sa Kapitolyo na dinluhan ng mga pinunong iba't ibang ahensya ng gobyerno at mga halal na opisyal. Ayon kay Congressman Sagarbarria, ang paliparan na hindi lamang para sa bayan ng Bacong, kundi para sa buong lalawigan kaya dapat itong tawaging Negros Oriental International Airport. Paliwanag ng kongresista, nasa Kongreso ang kapangyarihang magpalit ng pangalan ng mga paliparan. Kalye at iba pa at nasa ilalim ito ng committee na kasalukuyan niya ang pinamumunuan na siyang Committee on Local Governments. Ito ni si K5 Shara Humilio, para sa kampiyon nga balita sa Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. Nasa Pilipinas pa rin daw si dismiss Bamban-Tarlac Mayor Alice Goo ayon sa kanyang abogado na si Attorney Steven David. Sinabi niya na ito matapos isiwalat ni Senador Riza Ontiveros na nasa Kuala Lumpur, Malaysia na si Goo noon pang July 18. Gayunman, nauna na ring sinabi ng Department of Justice o DOJ na walang indikasyon na nakalabas na ng Pilipinas si Goo. Hinihintay rin nila ang National Bureau of Investigation o NBI para beripikahin kung authentic nga ba ang mga dokumentong ipinadala sa Senado ukol sa pag-alis ni Goo sa Pilipinas. 35 individual sa Capiz biktima ng scam. Alamin natin ang detalye mula sa balitang hatid ni K5 Angel May Ciudad. Umabot sa 3 million pesos ang nakuha ng 6 na scammers sa 35 Capiz noon sa Double Your Money o di kaya hybrid investment scam sa Capiz. Ayon kay Agent John Katipunan ng NBI Capiz, ang 3 million pesos na nakuha ng mga scammers ay sa loob lamang ng 3 araw na pangluloko ng mga tao. Ang 6 na scammer na nahuli, 4 dito ang galing sa Bacolod City at 2 ang residente ng Rojas City, Capiz. Nalaman rin ng NBI na ang kanilang boss na kinilala kay Ryan Landuing aka William Oy ay nakakulong na sa Bago City, Negros Occidental. Si Landuing rin ang sinasabi ng NBI Capiz na isa sa mga may-ari ng RJS Investment Scam na kilala noon sa Capiz. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa kampyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Sa iba pang balita, ilalarga na sa Kamara ang bagong Pilipinas Bill na layuning mapalawak ang pagtulong sa mga nangangailangang Pilipino sa pamagitan ng pagtatayo sa bawat lalawigan at syudad sa bansa ng Serbisyo at Tulong Center sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Layunin ng panukala na ilapit ang serbisyo ng gobyerno sa mga tao at maitayo ang bagong Pilipinas Tulong Centers. Kasama sa naturang bill ang paggawa ng mekanismo kung saan nag-uusap-usap ang mga ehensya sa convergence ng programa dahil ang ilan sa mga ito ay nangangailangan ng iba pang ahensya. Aabot naman sa 10 establishmento na sunog sa lalawigan ng Iloilo. Detalye na balita hatid ni K5 Kim Kaluyo. Umabot sa 10 establishmento ang nasunog sa Barangay Tanpael, Tigbawan, Iloilo, alauna ng madaling araw, Agosto 20. Base sa nakuhang impormasyon ng K5 News FM Iloilo, nagsimula ang sunog sa karenderya na pinagmamay-ari ni Francis Balinsoy. Sa nasabing mga establishmento, 8 ang kainan at 2 naman ang may negosyo na photocopier. Nasa 13 pamilya ang apektado at ang naiwang naka-charge na e-bike ang itinuturo ng isa sa mga may-ari na pinagmulan ng sunog. Idedeklara namang far out alas 5:05 ng madaling araw at sa ngayon patuloy pa ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection
Division of BFP Tigbawan kung magkano ang naiwang pinsala at pinagmulan nito. At para sa MyTC Network News, ito si K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. Samantala, 4 na sako na naglalaman ng droga. Nasabat naman dyan sa Eastern Samar. Ang detalye na balita hatid ni K5 Reggie Malinaw. Nasa 4 na sako na naglalaman ng hininalang droga ang natagpuan ng 2 mangingisda habang ito'y pumapalaot sa karagatang sakop ng Barangay Santa Monica sa bayan ng Oras, Eastern Samar. Bandang 2:40 ng hapon itong linggo na matagpuan ito ng 2 mangingisda na kinilalang sina Alice Rico, 33 anyos at Alice Vernie, 57 anyos at kapwa-residente sa nabanggit na lugar. Sa laysay ng mga mangingisda na habang nasa laot ang mga ito ay natagpuan ng 4 na medium na sako na naglalaman ang hininalang shabu na palutang-lutang sa nabanggit na lugar. Agad naman itong na-report sa punong barangay sa nabanggit na barangay bago pa man ito opisyal na na-turn over sa Oras Municipal Police Station. Sa ngayon ay nasa kamay na ito ng Eastern Samar Forensic Unit upang sumailalim sa chemical analysis. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Reggie Malinaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas, K5 News FM. Samantala, probinsya ng Aklan, posibleng magdeklara ng dengue outbreak. Ang detalye na balita hatid ni K5 Gloria Villas. Posibleng magdeklara ng dengue outbreak ang Aklan kung magtuloy-tuloy ang pagtaas ng kaso ng naturang sakit sa lalawigan. Ito ang naging pahayag ni Mr. Roger Dibuque, Health Program Officer 2 ng PHO Aklan sa panayam ng K5 News FM Kalibo. Anya, tumaas ng 102% ang naitalang kaso ng dengue sa probinsya kung ikukumpara noong nakarang taon batay sa datos mula sa buwan ng Enero hanggang Agosto 10, 2024. Nangunguna pa rin sa may pinakamataas na kaso ang bayan ng Malay na mayroong 257 habang sumunod ang Kalibo na may 230. Inihayag ni Dibuque na karamihan sa mga nagkakasakit ng dengue ay ang edad 1 hanggang 20 taong gulang na mga vulnerable sa naturang sakit. Samantala, hinimok naman ito ang publiko na magtulungan lalo na sa mga barangay na linisin ang kanilang mga kapaligiran at sirain ang posibleng pugad ng mga lamok upang maibsan ang pagtaas ng kaso ng dengue sa probinsya. Napag-alaman na una nang nagdeklara ng dengue outbreak ang mga kalapit na lugar gaya ng Capiz at Iloilo. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Gloria Villas. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Balita abroad. Kabilang ang British tech tycoon na si Mike Lynch na kasama sa 6 na inulat na nawawala matapos lumubog ang luxury yacht na sa karagatan ng Sicily. Ang yate na may habang 56 meters ay may kargang 23 o 22 katao na kinabibilangan ng 10 crew at 12 pasahero na ang mga lahi ay pawang mga British, American at Canadian nationals. Nailigtas ng emergency services ang 15 katao, kabilang ang 1 taong gulang na babaeng British. Base naman sa investigasyon, tinamaan ng waterspout na kalintulad ng ipo-ipo ang nasabing yate, kaya ito lumubog. At sumayin niyo na po ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali, magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay naman ng K5 News FM Tacloban, ang tabayanan ng pagbabalik ni K5 Reggie Malinaw sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita, Gani Oro, para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News Philippines. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga estasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps.
Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakipay bang oras. Last 12:16 na sa hapon ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant para hindi ka madali nga magtigulang mag DTX 500 adlaw-adlaw kag kung gusto mo makatulog sa mahamo o kon gabi malikawan mo ang insomnia mag DTX 500 adlaw-adlaw kag kung may diabetes ka mag DTX 500 para makontrol ang imo sini nga diabetes para malayo ka sa mga komplikasyon nga dala sa mga balatian. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Sa gitna ng dilim, ako ay nakatanaw ng ilaw na kay panglaw. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakifay. Ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang Klinika di Tribayo di antiviral kag antibacterial specialist. Tangod sang extra virgin coconut oil agin pamanan sang vitamin D3. Balikawan nato ng Telkaso Ilan at Sipon Jagubong. Kung nagainom kita sang Klinika di Tribayo, ilabi na gid subong kay madamo sang kaso sang dengue. Ako ngayon naga-star ka bala sa balaon kag matubig nga klase sang lugar. Nga mo ini ang paborito nga balayan sang lamok, taas bala ang imo hilanat kag may kaupod nga pagsakit sa sang ulo. Pagsuka kag pananakit sang kalawasan, may naobserbaran ka bala nga mga pula nga mga rases nga nakatubo sa imo guyaw kon dughan na. Ini tanan sintomas na kag patimaan nga may dengue ka. Bangod sina, mag-inom ikaw sang Klinika di Tribayo. Kaya ang Klinika di Tribayo, mga kakifay, isa ka superfood supplement alin sa extra virgin coconut oil content. Kag ginpaamanan sang vitamin D3 nga pareho nga maayo nga nga natural antimicrobial properties labi na gid batok sa mga virus pareho sa dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides, isa ka ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ang halin sa D3 Bio nga gina-consider nga isa ka pinaka-epektibo kag pinakakusog nga antimicrobial sa kalikasan. Ginapanami sang Klinika di Tribayo pinayag-agi sa medium chain triglycerides ni ang absorption kag pag-usar sang vitamin K. Sang aton lawas, ang vitamin K isa sa mga fat-soluble vitamins nga gapugong sa sobra-sobra nga bleeding o pagdugo kung may dengue ka. Ginapanami pagid sang D3 Bio ang absorption sa mineral kag calcium nga nagabulig proseso sang platelet aggregation nga gabulig man malikawan sang lawas ta ang bleeding kon maimpektar kita sa dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sang lamok nga gadala sang dengue virus. Ikawan naton nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton balay kag mag-inom kita Klinika di Tribayo di superfood supplement adlaw-adlaw para malikawan naton ang dengue. Basta kung hindi ka gusto nga magka-dengue,
Kung ako Hindi ka gusto magkabalatian na, mali magditribayo na. landas. Ang Klinika di Tribayo, isa ka di kalidad nga produkto ni Dr. Amiloy sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee. Idulong sang Shopee sa inyo mga puluyan. Kag-available man sa mga suki nyo nga mabuti ka sa inyo lugar. Available man sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center. Subong adlaw Martes. May libre nga consultation kag check-up diri sa Iloilo Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Subong man dito sa Orby Street, lapit sa Miagao Public Market, Miagao, Iloilo. Kag subong man sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Kag available man sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center dira sa Pasig City. Ituro ang daan sapagkat ako'y sabik sa Medyo mahina ang aton sining internet kakipay ba Paul no? Ti pasensya gida sa mga naga monitor live by online sa aton sining pagpangalagan. Nag-standby ng report ni Kakipay Ralph Mosqueda. Balikan natin tong itlog-itlog. Kaiban pa nga mga balita diyo, Kakipay Ralph. K5 News FM. Kampiyon Report. Hindi matuod. Hindi matuod sa K5 dyan. Nga may mga nagapang-abdak. Oo. Ang nagapang-abdak, Sino sila? nagapakay ko no sa L300 Banya Puti. Oo. Tapos ginapalagyo yung mga kabataan. Ang nabalaan ko lang yung nagapang-palagyo sa kabataan, si Paul Diada. Oo nga. Tabo pa mahilig na siya maglagyo sa kabataan mo. Oo, kita mo, inandik-balik. Oo, kapi ba ko mga dalaga? Pero abal ni Paul ko no, gasunod lang sa imo. Pero ang totoo dyan na, si General Condes na pa si Muno siya na. Agli, siya ang founder. Ati sige. Ipabatita. Sino nagambal nga may mga galagaw nga puti nga van nga nagapang kuha sa mga kabataan kay mga tawo? May mga text messages. Actually, ako, una-una ko na sendan, niligad nga si Mana, dito na sa Negros, sa Silay ko, no? Tapos, kibot lang, kuwari naman, gina-edit man, kaya ginapadala naman diri sa may Iloilo, una-una sa Iloilo City. Tapos, ara naman sa may San Dionisio naman ko nung ligad adlaw. May San Isidro Haro. Tidaway magan si Megan report nga nadula aw. Why gani? Mo na balang mga text messages kung makabaton kuno kamo sa ni Police Major Orlando Ranyo, especially sa probinsya sa Iloilo, hindi niya na pag-ipasa. Pabayan nyo na lang, kag i-disregard nyo na lang ang ining mga information kay ang ato sining nga police tudo gid pagbantay agad nga mapasiguro nga safe ang ato sining mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo K5 dyan. Si Police Major Rolando Aranyo sa ato sining nga ma-interview. Damo subong nagalagaw nga mga text messages. Ang na-monitor namon is from 5th District of Iloilo na may van kuno nga puti pareho man diri sa may syudad nga nagapangdakop puno sang kabataan. Yes, no, gusto lang nato K5 Rap i-clarify nga ina nga information no after nga kabaton nini na lapot ni sa aton nga nga igdulungog no kataka naton nini sa validation. Dagti turned out nga negative no, wala kita sang any report nga may ara isang abduction or kidnapping nga natabo sa aton diring area of responsibility, especially sa Bugos ka area sang IPPO no. Kag ang ini nga mga information actually hindi naman ini bago no, kay gabalik-balik lang ini do every year nagabalik-balik ini nga mga information. Kag gusto lang naton nga mga pumuluyo no nga ang ini nga mga information nga nagabalik-balik no, kay sense nga nakadaka naton ini isang validation kag wala ini isang kapaturan, so isa ini ka fake news no. Actually hindi ini bago, kay sa nadumduman ko when I was assigned in Guimaras Police Provincial Office back in 2011 or 2012, may amo na ini nga klase ka mga information nga nag-circulate.
So wala sang kabaturan no kag pasalig nato na naton sini nga mga pumuluyo nga aton sini nga probinsya is nagapabilin nga malinong kag mataway kag ang ila sini nga kapulisan is on top of the situation. So hindi kita no magkahangawa sa sini nga mga information kag gina-advise kit naton ang tanan naton sini nga mga pumuli, especially ang mga netizen naton nga makapaton sa subong sini nga information kalikawan na no ang pag-share kag dapat ugalion gid naton nga may mga subong gani sila nga mga information no. Ang pinakamayo nga kontakon naton para nga ma-verify naton is ang aton pinakamalapit nga police station. I-report naton ini mangayo kita sang ano dira no sang information kung matuod balay ni kung hindi no. So hindi mag-share kay parang hindi na maglaptang mo sini nga mga classic nga mga fake nga mga information kay sa atin nag-apekto kag nagatublag no sa ano naman no sa especially sa mind sa aton sini nga mga pumuluyo. Si Police Major Rolando Aranyo kag K5 dyan sa nga ato sini nga ma-interview so hindi matuod. Kung na nagligad to may hambal nga maabot nga makawat sa Iloilo hindi matuod. Pareho man eh. Pareho na eh. Pareho man na. Kasi subong upod-upod man sila. Oo. Di ba? Kita mo way batia si Mulong. Way to? Way man tupa to. Iyayam lang to. Gani man. Ginlabot naton si Nalabot mo gid? Nabot ko. Nabot gid? Ano kadalom? Mga duwak-tudlo. Okay, sige. Si Barangay Bantod, punong Barangay Michelle Paloma, angot ni bila sa complaint sang actually taga magsaysay kay likod ni ang likod sang barangay walang sang wit ang nagareklamo gid diyan kay ang wit sinigadtuan takapon wala gid sila aksyon. Ang presidente subong si Engineer Richard Kenneth Salas III. Angot diri sa letter complaint sang isa ka residente diri siling niya diri I would like to make a formal complaint regarding the excessive noise coming from the WIT activities since the start of classes. Last night ang blatter ni August 13 at 10:30 PM noise was terrible. May blatter gid gali? Yes, Naka-blatter sa La Paz Police Station? Hindi, sa kwan lang, sa barangay latter. Barangay lang, okay. The noise was terrible because of the ongoing school activities. Prior to that, days before last night, the sound system was at full blast. We have people in our house who need to rest and sleep. I hope that you could see you could assess of assistance in conveying our problem to this institution. Actually, 2019 ni K5 dyan, same person man nga nagreklamo sa may barangay Bantod. Kaya after sina, may agreement gani sila actually sa barangay nga dapat by 10 PM mahinahinaya na ila sini nga sound system. Kag determan, kag nag-agreement si Western Institute of Technology. Pero 2019, 2020 may pandemic, wala activity, 21, 22, 23, kag 24 balik naman ka K5 diyan mo na nga nagreklamo liwat ang residente nga nesta nga nagligad duwa nga tinuig kaluluoy lang man sa una si Cap Michelle kon hanot sa mga radio stations na siling niya nawasosan ko na sang isa ka station na dira sa diversion tungod niya kung abi nila ko nag-take action pero siling niya mo na gin-act so gipatawag naman kag plano niya by schedule niya by Friday kag Monday para wala na alibay bala mga student government student council sa WIT agod nga maistoryahan ang ining nga reklamo kag K5 diyan si Kapitan Michelle Paloma sa Barangay Bantod La Paz sa ato sini nga ma-interview. Ang aton nga plano diri matapos nga nag-complain ang pila ka residente sa may barangay Magsaysay sa gahod nagligad asang event diri sa WIT. So may mga may mga lihok man kami sa Barangay Bantod. Kahapon na timingan gid nga may regular session ang sangguniang barangay sang Barangay Bantod. So karon isa sa mga gin-discuss namon ining issue nga ginareklamo against sa WIT. So nag-decide kami majority nga ipatawag ang mga concerned especially ning mga student government nila nga officer kag ang mga advisor sa nakalain-lain nga mga department.
So, saan ano siya plano ipatawag di? Maubra kami karon sang letter sang sumon o invitation letter for conference upod sang complainant base this coming Friday or Monday kay holiday siya. So para wala sila reason nga may klase or wala, at least makaabot sila sa mga amo ng adlaw kay natuon gid sa mga holiday. Nag-expectar ka nga makadto sila? Expected ko sir kay actually maayo na ang mga advisors Manila eh. So kung may ma-appear, pasalamatan namon. Ang mga hindi mag-appear, it's up to them kung magpakita man sila or hindi. After all sini, makatugi ko ya kay school president nila. Okay. Sa complaint, kapila na ni kabeses ang ining reklamo sa mga residente sa Bagsaysay, which is ila ganito Magsaysay imo diriya sa Bantod do wala masyado gan idirigahod. Wala mo sir kung ilang taon ta ang wait na bilong gid siya sa barangay Bantod. So kay layo man niya ang sulod sa gym nila mo, ari man diya sa Sagwa, medyo may distansya lang kalayoon. Kung basihan naman to sa likod sang Magsaysay, inaiya may mga residential area ginadaiya halos sa likod mismo sa mga gym nila. So mas magahod kumparar diriya sang sa amon sa barangay. Kaya mo nang gusto ko man i-clear nga why kaya ga-complain diya gani haluson ang tao diya sa Bantod. Ang naga-complain mismo ya is biyak pa barangay. So hindi man pwede nga hindi na mo pag-entertain na ron kay diri sila ga-reklamo mismo sa barangay. Ang ining mga reklamo sa ano nasugod diri siya? Dugay na ni siya sir ang complaint ni sang complainant namon kay tiga malang siya sa barangay. Kay Ralph, dugay na pareho nang to kagahod sang gagahod mo to kay bagulang o. Kay dyan? Da pareho kagahod to. Pareho gid. Oo. Mapatayo ya no. Patayo ya. Yo gani, amo na kagahod no, mabatyagan mo kon mag-andar ang sound sa WIT. Oo, okay, 5 dyan. Kung bisan adlaw gani ma-disturbo ka. Oo. Ang tagbalay gani sa likod, siling niya bisan mag-activity sila kung adlaw ay ginaproblema sa amon. Pero sa gabi bala, dito dito sa River Queen na i-promote pa kay laman ang hotel. Oo eh. Oo. Mga salas mo na mo. Oo, kung gusto nila para malapad-lapad sa Del Rio sila. Oo, kung gusto nila to sa Haro Plaza. Oo. Di ba? Para nga lapad bala kay base mambal sila to do ginabarat mga estudyante bala mambal nga dito mo kami dalon sa River Queen do ginabarat mo kami. Oo. Sarangan mo na yung mga hotel nga malalon te dito ko mo lapad tong ballroom to. Dito ko mo sa Okada bla. Oo. Dito ko mo sa Soler. Di gani ka mo to sa West Philippine Sea pero pag gusto ko mo to. Gani kad mo sa kagitid ka rin. Oo. West Philippine Sea bla. Oo. Tanawon ta ko ni maning-an to mga insekto. Oo. Ti Mayo man kay nagligad din comply ni siya pero base bala kon nataon bala sa lipat-lipat kay 5 diyan. So kamo ni ipatawag sila sa barangay kag ining mga issues actually damo mga issues regarding sa mga estudyante sang wet nga naglinaway nagligad, mga T-bird, mga tibo timing mas tubang sila balay ni General Awin pinangsita ko ng General Awin Oo ba? Do sila pa may isog ba? Ano ka mo ka General Awin dyan eh, basi pinaniro ka mo karon eh. Yan sa una magahod sila, nagaway sila. Ano ginagawa nila? Tikay nubiya niya ko ay nagbusong. Sabi ko nagawan na itlog. Bate mo pero ginawa nila kay mga ubog Tigaring si General Awin taga-diri. Hindi man sila galing ka inagawa itlog, way man sila itlog mo. Why man? Ernaway sila, sinita sila. Ang simbahan, St. Clements, may blatter man. Ang mga estudyante nila nagligad, sang WIT, dito sila nagagi sa likod sa may property, sa simbahan. Nagpalasik mga limnon para makasulot sa silahan. Yung blatter nakagin record sang St. Clements Church ka K5 dyan. Hindi nila mabantayan ang ilang sining mga estudyante. Inom lang pero kung imnanay sa sulod tani why na imnanay so why pala si kay bala ilimnon K5 dyan now. Okay lang na ako yate nag-attend mata sa mga party naga-inom man ta hubog man ta mga abot ko kay isa sang unay pero subong way naman mo. Para mag-enjoy. Kay way man mo. Kay way naman mo. Nami tani tong Dalmor.
Mera. Meron da. Oo. Kamusta itong aton nga dingli? Bla to kay sobra pa na. Iway pa sa update. Oo, ay update. Tawagan ko sa niya, tanto ko na available to si Turn to. Oo, update na parang Dalmor naman eh. Oo, si Turn. Way pa. Ay, baka ko na Turn. Ate, sige. Kung makataway si Turn ko na. Kumal ni Sarah. Okay. Okay. Sige, pero importante sa buwan ng Kakipay Bueng. Basta ang itlog alungan gid ha kay ginahandom gina ni Kakipay Karen nga ikapon. Dambal ni Kakipay Bueng, ang kambyo mo to kuno gamay na lang bilhin kay gimpamay dantong ipangkaon ni Kakipay Jenny, Kakipay Alex, gamay man lang to kambyo mo kay Maricel bilhin ah. Way problema Charge to kuno. Ang importante nga ginakaon. Kag nabusog. Way na problema. Ang itlog Kakipay Karen Gano? Depende. Pamangkuton niya si classmate niya kung ano ka nami ikapon ng itlog eh. Pamangkuton mo si classmate mo ano ka nami kami ng tawag itlog. Satan ko lang isa. Ate, kung isa na ng itlog, tuwala na kabutang mo, ginakaos mo, ginampangan. Kung isang nampangan man Sige. Sige, kuya, si Sergio ni Danoy, balang ko yung sa bata itlog ang istoryahan mo. Sige. Opo, kay Jason Talaron nga nagagamit gid sang D3 Bio. D3 Bio agad nga malayo sa mga infection, mapatay mga bakterya kag mga viruses, tumar sa klinika D3 Bio. Baklan sa klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Ako naman si Kakipay Ralph Dili Mosqueda. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Magabalik kita pagkatapos kinamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komedya. Tauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. May mo ginabat yan naman na. Oo. Pwede ko kumati, maganisa kakadlaw lang gani ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa akong nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Sa tripon kami ka Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, so nanamian ako kay ginaknowledge ko bala nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gid nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya, ang mga lingwahe, lagal hindi ko abe ka balogid mag-kraya. Pero manami bala sa Balasagon, kaya ibisan diin ka. Once yung balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Acknowledge ka gid nila. Sa liwat, ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita.
Foro de los Pueblos nananamian ko na sila kaya kay Sir Rey, kay Sir Teja, kay namin na sila nga duwaya o po doon magasagad ka kuwan sa komentaryo sa ilang programa. Ako si Ninita Del Prado, taga Black 5 si Nikway Lapos, 68 years old, number 1, iguguro nga kuwan sang K5, sang una Radyo Bandera, sa buong K5 88.7 na. Ano gid ko, sympathizer gid ko guro masyado sang K5 ya kay alin sang 2022 hasta subong ya K5 ko. Pagbugtaw ko pa lang nga sagaya. Bala na mga kikaingod na mo na. Basta kay matunog ang radyo ko. Tapos sa mga produkto ni Dr. Ramil, naga-maintenance ko sang D3 Bio kag DTX kay dagamanas ang TL ko. Bisan naga-obra ko na ya. Nagayuhom ako na bala. Ang balas ng tao, yan lain magkayahutok basta ka nagakadlaw lang kuya. Mamla bisan ng mga katigado man sang pangaboy pero at least may makabuin-buin sang stress ang hamon nga makapamati ka sa K5 ba. Basta ganda na dahil radyo ko lipay na ko na ya. Namiyan ko sa istasyonan kuya mo. Bisan sino na dahil makatandog na radyo ko sa sulod. Ako sa liwat si Ninita Del Prado. Solid nga taga K5 88.7 kampiyon. On behalf of the Iloilo City Government, I extend my warmest congratulations to K5 News Iloilo as you celebrate your 3rd anniversary. We have always considered you, the members of the 4th Estate, as our partners in public service and development. Your commitment to bringing relevant news and information as well as entertainment to the Ilonggo community has truly been invaluable. May you continue to be a beacon of truth and democracy, illuminating the facts and events that shape our society while upholding professionalism and media excellence. Here's to the next chapter in your journey of broadcasting excellence. Again, congratulations. Padayon kita sa pag-uswag. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. It's a song about love between the brothers and the sisters. Congratulations to K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Si Senator Tolentino, I commend your dedication for delivering quality news and entertainment, which has made a significant impact in Iloilo. Special acknowledgement and thanks to the station manager, Mr. Ray Espejo Malay, for his leadership and commitment. Naway lalo kayong maging matagumpay. Tapos si Senator Tolentino, ang inyong majority leader. Maraming salamat. It's a hammer of justice. It's a bell of freedom. Congratulations K5 News FM Iloilo on your 3rd anniversary. Sa sulod sang 3 ka tuig, nangin kabahin na sang kabuhi sa mga Ilonggo ang K5 News FM paagi sa inyo mapuslanon nga mga balita kag impormasyon, kalingawan kag serbisyo publiko. Kabay nga magpadayon ang inyo pagserbisyo sa mga pumuluyo sa madamo pangatinuig. The Iloilo Provincial Government also wishes to express its heartfelt appreciation to your station for your invaluable assistance in broadcasting crucial information and promoting key advocacies within our community. Indeed, K5 News FM has become more than a radio station. You've become a beacon of information, a source of entertainment, and a pillar of public service. To the men and women of K5 News FM, congratulations and keep up the good work.
Pagbugtaw ron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan nga mo na. Oo. Kami ko mati na ganito sa kakadlaw lang gani ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteer Taxi Patrollers. Nag-star sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Permigid nga nagapamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa ngakon nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ka Suryana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex o pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Ang oras las 12:46. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Gitna ng dilim, ako ay nakatanaw ng ilaw na kay panglaw, halos di ko makita. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Mayong hapon lang sa nagapamati dira sa bungsaton sa Sara, Iloilo. Nakapamati sa 88.7 K5 News FM Sara, Iloilo. Mayong hapon gila sa inyo tanan-tanan sa mga taga Sara, Iloilo dira no. Mayong hapon gid. Mayong hapon gida sa inyo tanan-tanan sa nagapamati sa mga taga Sara, sa mga taga Ahoy, sa mga taga Limere, sa mga taga San Rafael, taga Concepcion, taga San Dionisio, taga Batad, Estancia Balasan. Yung hapon gid sa inyo tanan-tanan dira. Salamat gid sa inyo pagpamati sa 88.7 sa lilisuan sang inyong mga radyo. Ang K5 News FM Iloilo. Sa gitna ng dilim. Kamusta lang kamo da? Kabay pa nga nakapanyaga na kamo no? Kapanyaga na kagang Sara subong ti kabalo makita nga lain ng Sara subong tawhay ng Sara. Sa liderato ni Mayor John Aying. Mayor John Aying na. Mayor, may ngapon na nga. May ngapon naman sa kay Chiche Lagura, kay Emilyn San Jose, kay Jane Villanueva, Lab Songkuya, tanan sang barangay San Antonio sa distrito sang Molo. Maayong hapon gid sa inyo tanan-tanan na. Magbalik sa iyo bayan ko, patawarin mo. Ayong hapon man dira sa nagapamati sa aton sa Banwa sang Kalinog 100.1 sa Kalinog kay Mayor Francis Ico Calvo. Sa Pasig City sa kay Mayor Stephen Palmares dira sa gapamati sa 89.1 Pasig City. Mayon ni kay may 80 milyones nga sports complex. Naging groundbreaking kahapon dira sa siyudad sang Pasig sa may Pasig City College. Kampiyon ni kay may Pasig City Sports Complex la to. Iti may ara na sila nga daan nga daw oval to, pero ti way pa marabirais. Way pa sang stadium. May stadium na pero damo pa kulang. May butangan pa ikunon sang Olympic size nga swimming pool.
dira sa Pasig City College. Ining 80 milyones pesos nga ginpain. Ginpangunahan ni Oswag Ilonggo Party List Representative Jojo Ang. Bulig man si Congressman Ferds Beron sang 4th distrito sang probinsya sa Iloilo kay nag-groundbreaking sila kahapon. Di mayon ning panabuton ka may Pasig City Sports Complex na sila. Congratulations kay Mayor Stephen Palmares, kay Yosek Jesri Palmares, subong sa kay sa tanan-tanan dira nga mga opisyal kay ti may Pasig City Sports Complex na i-develop nga mangin isa ka maayo nga sports complex dira sa may Pasig City College. May Olympic size nga swimming pool. Kampiyon na da, kampiyon damo mga estudyante sa Pasig City College mo. Ayong hapon na da sa inyo tanan-tanan. Salamat gid. Congressman Jojo Ang kag si Congressman Beron nagpanguna gid kahapon sa groundbreaking ceremony. Tulungan mo ako, ituro ang daan, sapagkat ako'y sabik sa aking pinagmulan. Bayan ko lang ka, ako ngayon'y nag-iisa, nais ko. Mayong hapon man sa aton mga tagpalamatiya sa Pamati Baya on air kag online. Naton makita mga viewers naton sa buong bad kay mahina ang internet diri sa studio. Mayong hapon kita kay Arnel Magallanes, kay Ma'am Marita Lia Mitsilina from Hong Kong, kay Winifrida Sarmiento, kay Ma'am Bing sa PSG. Mayong hapon kita kay Hidoria PKD from Pasig City College. Mayong hapon gid. Salamat kin may kapamati subong sa aton na to. Hidoria PKD, good afternoon from Pasig City College. Dati kampiyon da kay may sports complex na kamuda. Sakay Barangay Kagawad Roy Fama sang Barangay Sambagharo, Iloilo City. Sir Kagawad, may hapon na sa mga taga Barangay Sambagharo. Kasiban pa naton yung mga viewers kay Glenn Amoroso. Sir Glenn Amoroso, may hapon na kay Ma'am Norma Dana Baldoque, kay Ma'am Laura Sumakaysay sa Hong Kong, Ma'am Marie Talia Mitsilina. Mayong hapon sa tanan-tanan naton yung mga live viewers. Pasensya gid ang iban ni naton makita subong ay nagahihina ang aton sini nga internet connection subong. Ang internet subong mahina, nagaigod. Pasensya gid sa tanan-tanan nga mga pamati sa aton baya on air kag online. Kay Sir Blair Matuliano, Sir Arman Guay, sa Kaki 5 taxi patrollers subong man sa mga modernized jeepney kag sa mga traditional jeepney, sa mga taga WBTC, Western Visayas Transport Cooperative, kay Mr. Raimundo Buyet Parcon nga chairman, kay Mr. Hali Alcarde General Manager. Mayong hapon gid. Thank you. Ituro sa tanan-tanan naton nga nagapamati baya on air kag online sa ilang mga car stereo 88.7 sa inyo mga FM dial. Maayong hapon gid sa inyo tanan-tanan. Mga pikitanay DTX Coffee Mix sa Healthy Coffee, mga Kaki 5. Kinanglan subong nga panahon mga healthy nga atong siniga ginakaon kag ginainom ti dapat mag DTX Coffee Mix kita, no? May ngapon gid dira. Kay Ma'am Laura Sumakaysay, kay Ma'am Juna Saldo, may hapon lang. Sa kay Ma'am Maricel Baloro Kasipli, kay Abdul Jacol, kay Ma'am Ason Pinida, kay Woody I listening from Barangay Imbang Piquinho, Pasig City. Kay Ma'am Ason Pinida, happy birthday sa kay Kagawad Marilo, Kagawad Geraldine Consa, Kagawad Marilo Iler Pinungkos,
Sang Dawi Sor Zaraga Iloilo, mayong hapon, happy birthday, no? Thank you, kid, thank you. Kapangapig na kamo DTX Coffee Mix, healthy coffee. Kinanglan niya pa subong nga panahon mga healthy nga atong ginakaon, ang atong sini mga ginainom, basta mga kape kita DTX Coffee Mix, healthy coffee. Saboroso nga kape. Nakainom ikaw sa nakaindakal nga DTX Coffee Mix, makasinggit ikaw nga namit nga kape. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Satisfy ka galingon mo nga nakakapi ka, nakabuli ka pa sa imo nga ikayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Ang gusto mo naman creamy coffee pero healthy sa gyapon, mag pre-bio coffee. Pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera. Malunggay kag creamy sa kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Ako manginom ikaw, timpla ikaw ay gusto mo vitamin C, calamansi pero wala sang calamansi nga available. Mag-1 calamansi juice powder. Double purpose, pang marinate mo ni para sugba mo kung pretohon nga mga karni sa baboy, baka, subong isda. Hindi mo magamit pang marinate sa inyo sini mga gila marinate nga mga pagkaon. 1 calamansi juice powder sa isa ka baso. 2 ka sachet sang 1 calamansi juice powder, masagam-saman mo ang suwa. Mabaton sa lawas mo ang vitamin C, halin direkta sa suwa o kon calamansi. 1 calamansi juice powder, DTX Coffee Mix, kag pre-bio coffee. Ang kadikalidad yung produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Available nationwide. Order mo lang sa Shopee. Idulong sa Shopee sa inyong mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center, sa Haro, sa Miagaw, sa Kalinog, kag sa Pasig City. Ay nakita time sa atong sining pagpangalagad sa subong edisyon. Mga daw Martes, pizza 20 na sa bulan sang Agosto. Sa ngalan sa Damian and Women of Key 5 News FM Iloilo, ang inyo ka Key 5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Key 5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas.